Shall we have breakfast together? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat Roda Viral banmandum, geutanyoe keumbali meurumpok tawawancara deungon Ek Bintara, cerita masa awai. Bunoe banding kan, bunoe na banding meucukot salah saboh tugaih dan fungsi Bintara nyoe adalah untuk pasok logistik ataupun peutamong bahan makanan. Contoh jih lagée breueh ataupun bahan-bahan nyang laén. Jadi kiban cara meu'en nyan banding masa nyan? Cara meu'en jih. Cara meu'en jih nyan, nyan keuh lagée ulôn nyoe bunoe. Meurumpok keu awak GAM, awak GAM nyan dilakée breueh bak ulôn. Cara dilakée breueh bak ulôn nyan bunoe, ulôn kon hana mungkin awak nyoe peunan yue udeb, ulôn maté. Cara jih bunoe, umpama meunyoe na yum breueh umpama 10 ribée siaré, 5 ribée keu awak nyoe, peunan jih 10 ribée kupeugét keu awak GAM. Ya, lagée nyan cara jih. Ha, berarti nyoe yum breueh 5 ribée nyan, peunan jih 10 ribée. Berarti yum breueh 5 ribée siaré, nyang 5 ribée tu nyang keu ulôn. Pokok jih breueh nyan beu itamong bak awak nyan. Ha, deungon yum jih 10 ribée. Lé 10 ribée. Nyang jiteupeue lé awak teuntra uteuen nyan bunoe, 10 ribée jih siaré. Siaré. Berarti awak nyoe ketika na keperluan nyan cit hana ho laén dipeutô. Hana, cit teutap bak ulôn ijak. Bak bintara-bintara bunoe. Bintara gampông. Walaupun jih umpama jih lagée ureueng inong dibloe bajée jih, dibloe luweue jih, alat ureueng inong lah teupeugah jih. Jih harôh teutap hubungi ulôn. Iya, iya. Karena ulôn sibagoe bintara gampông nyoe istilah nyoe polisi. Ya. Nyan harôh tameucarông-carông udeb. Harôh meucarông udeb ngon awak nyan teuntra. Cara jih bunoe nyan lagée nyan. Ka lanjut banding. Meunyoe bajée peunan jih 10 ribée, ulôn bak awak nyoe awak GAM harôh kupeubloe 15 ribée. Baru jalan. Ha, baru jalan buet. Karena lagée breueh bunoe tapeugah 10 ribée siaré. Sedangkan yum breueh 5 ribée. Ulôn lam 5 ribée nyan bunoe, ulôn meu'en lom ngon awak nyan. Ulôn na teuntra lam gampông. Ngon teuntra toh? Lagée teuntra TNI. Pakriban meu'en ngon awak nyan? Ya. Awak nyan sedangkan awak nyan musoh. Sedangkan awak nyan musoh. Oh, awak nyan lagée teuntra nyoe, awak nyan kon ngon polek péng. Awak nyan kon itôp rukok. Ya, ya, ya. Jadi, nyang keu péng 5 ribée nyan bunoe, nyan keu ulôn kubagi. Cara kubagi jih nyan, umpama nyan ulôn uroe nyoe lôn kupeutamong breueh sekian ton. Peutamong breueh. Óh lheueh nyan teuk, umpama yum breueh 250 ribée, berarti awak GAM harôh dibayeue ulôn 500 ribée. Ka. Berarti nyan 250 ribée teuk nyan bunoe kon leubeh. Leubeh pada yum breueh. Beutôi, beutôi. Ha, nyang 250 ribée nyan, ulôn kujok keu teuntra. Berarti lagée teuntra pih teuk beuseulamat ulôn cit. Jadi kiban teukheun nyan? Kupeugah awak, kujak awak teuntra nyan, nyoe pak ulôn kupeutamong breueh keu awak GAM. Ha. Lagée nyan langsong aju. Ha, lagée nyan langsong aju. Oh, mak oi. Sedangkan lôn peutamong breueh keu awak GAM, nyoe lôn peutamong breueh sekian keu awak GAM. Pi bapak jaga ulôn, ha, nyoe pak péng. Jok péng awak teuntra nyan. Nyan keu péng 250 bunoe. Ya, oh, oh, oh. Atok bandin, bagian bandin. Bagian ulôn, kujok keu awak nyan. Aleulan lam kujok keu awak nyan teulah sidroe teuntra nyang bunoe nyang ngon ulôn akrab ngon teuntra nyang bunoe. Berarti lagée teuntra nyang bunoe nyoe keu meujak operasi awak nyan jak meumita awak teuntra sidroe nyang kujok péng kon ipeugah bak ulôn. Cara jih. Oh, cara jih lagée nyoe. Oh, pakriban bak din, meunan jih, singoh beungoh, kamoe operasi sedangkan bak din peutamong breueh. Mak lagée lôn ka kuteupeue informasi awak nyan keu meujak. Berarti nyoe awak nyoe informasi singoh beungoh, berarti ulôn hana jadeh peutamong breueh awak nyan. Artinya teungoh gawat. Ah, teungoh gawat, dipeugah teuntra nampak kujok péng bunoe, berarti uroe pulan peutamong breueh. Berarti kamoe hana mujak lé keunan ngon awak nyan. Nyang lagée nyan cakap meu'en jih. Oh, ngeri dah nyan banding. Bah, bagaimana ngeri dah nyawöng, keunan papai timbak. Ya, ya. Ha. Jadi, ong ka teupeue pasok nyan bunoe? Aleuh nyan ong ka teuntée dia pun nyan peutamong breueh bunoe, nyang geupeugah teuntra nyan. Berarti uroe nyoe ka jeuet Pak Din lah ikheun bak ulôn. Pak Din peutamong breueh. Berarti kamoe hana nyang mujak lé keunan singoh beungoh, kamoe mujak u laén. Lagée ulôn peunan jih komandan lom ulôn nyan bisa kubah u laén ngon jih. Ya, ya, ya. Tapi dalam dia nyan harôh hati-hati cit. Cara hati-hati jih lagée nyoe ulôn teuboh teuk lom. Nyan, ulôn kon ramé calon anggota lôn lom. Oh, berarti nyoe cara bak bandin teuma? Ha, cara awak lôn teuma lom. Sedangkan péng lôn na moto na 150 teuk. Sedangkan nyan peue nyan kan 250. 300 kan teuntèe kujok keu awak nyoe. Tutup mulut awak nyoe lah teupeugah. Ya, ya, ya. Berarti tinggai péng 350 teuk. Berarti nyang 150 nyan tinggai péng, 50 ribèe nyang kulôn nyang kuteumé nyan. Berarti 100 teuk lôn gadôh. Kiban cara lom, eh? Cara jih lôn meupeutamong beuh nyan, meurumpok umpama jih ureueng inong jak u krueng. Atau ureueng teuk jak meu'en-meu'en lah tinggai rumoh lôn. Kubloe teuk umpama jih keurupuk atau mi. Kujok keu ureueng inong nyan bunoe. Ha, nyoe pat mi, ulôn kupeutamong breueh. Tulông jaga meunyoe na teuntra tu, tulông peugah bak ulôn. Nyang lagèe nyan cara lôn peutamong breueh keu awak GAM. Berarti kerja sama ngon ureueng Kerja sama ngon ureueng gampông. Lheueh nyan deuh meurumpok aneuk miet. Meurumpok aneuk miet. Kucok lé péng 50 ribèe nyoe kubloe bonbon oleu. Kujok keu aneuk miet. Kujok cara kupeugah aneuk miet, aneuk miet ka tulông jaga teuntra siat. Nyoe na itamong teuntra teuh ka peugah bak lôn bagah, lôn tamong breueh awak nyan. Ha, cara jih. Nyang ni. Insya Allah masa nyan masyarakat kompak mandum ni. Oh, alhamdulillah. Bisalah tatu tanyoe ngon awak nyan. Ha, jadi lanjut ni. Nyoe telah teuntra nyang bunoe aman. Berarti awak nyoe nyang ureueng inong pih dijaga cit ulôn peutamong breueh, aneuk miet pih dijaga lé peutamong breueh, nyoe lagèe teuntra lôn bunoe ka aman. Ulôn lagèe lôn bunoe keumangat kumeu'en laju. Kupeutamong breueh laju. Mang peutamong breueh pih kon, peutamong breueh tanyoe sekitar 100 haré dah peutamong breueh. Meuton dah peutamong breueh. Oh, lagèe, teumpat lagèe nyan, ah? Ha. Nyang di cara peutamong breueh laén kiban cara dah peutamong. Sedangkan watèe nyan watèe meucekam. Nyang lagèe cara peutamong breueh nyang bunoe. Lagèe nyan cit. Lagèe meurumpok ngon teuntra. Umpama jih, teuma peutamong breueh umpama jih beungoh. Peutamong breueh. Tamong matong breueh beungoh. Nyan istilah jih bèk tapeutamong beungoh nyan. Nyan tapeutamong breueh tatrok tanyoe tapeutamong beungoh trok tamong, iteupeu lom teuntra habéh tanyoe. Nyoe beungoh trok breueh. Kadang jih hana sesuai dengan perjanjian, eh? Hana sesuai ngon perjanjian. Berarti meunyoe beungoh trok breueh dak na tapeutamong breueh keudeh poh 12 malam. Hana lagèe nyang teukheun. Hana. Hana lagèe teupeugah nyoe. Oh. Hana. Istilah jih lagèe cerita umpet unoe. Meunyoe yue ék peugah itron. Oh, teubalek, ya. Teubalek peugah haba. Ya, ya, ya. Meunyoe itron kan yue ék. Beu lagèe nyan geuh. Ha, beu lagèe nyan cara jih. Meunyoe hana lagèe nyan cara, hana peue jak beuet. Habéh dah. Keunan istilah lagèe tanyoe cerita ureueng jak pèk unoe, na teukalon pèk-pèk unoe. Nyang lagèe nyan, meunyoe gigi peugah ék, gigi hai unoe jih na ipeutron. Meunyoe ipeugah nyoe, ipeugah nyoe, ipeugah ipeutron eunteuk, jih rimueng ipaih u baroh. Ka geupré geu rimueng. Ka hék tanyoe keureuja. Hana sapeue. Hasé hana tanyoe habéh, faedah hana sapeue. Jadi lagèe nyan keuh cara-cara pasoe keperluan-keperluan awak nyan. Lagèe nyan keuh cara sistem jih. Ha, sistem jih. Harus teumeucarông-carông ngon awak teuntra. Harus meucarông ngon teuntra. Nyan cara jih, nyan keuh nyang meunyoe breueh 10 ribèe, yum breueh 5 ribèe, harus peugèt 10 ribèe. Meunyoe hana, hana peue harab. Maté. Alhamdulillah. Ka keuh hingga ka aman konflik nyoe hana sapeue. Hanya itampa itom dah. Oh, nyan mangat tapeugah, ka lawan bu lah tapeugah nyan. Ka lawan bu nyoe nyan, ikupi beungoh lagèe nyan. Ikupi beungoh. Meunyoe poh teumupoh nyan ka ikupi beungoh nyoe nyan. Jadi meunoe lom Andin, nyoe kon masalah pasoe breueh. Na peue pasoe-pasoe barang laén nyang leubeh bahaya lom? Nyang leubeh meucekam lom tapike nyang taingat nyoe hayeu haloh asoe teuh. Masalah peunan nyang tapike, masalah lagèe aneuk beudé. Aneuk beudé nyan tapike dari tanyoe nyan bupat tacok aneuk beudé. Pakriban cara tapeutamong keu aneuk beudé. Ha, kiban cara peunah cit. Nyan ka lheueh kualami lé aneuk beudé nyan. Den niki jih. Nyoe cèt. Ha, 10 boh cèt. Cèt peue lagèe lôn kutanyong? Ulah hana muphom peue cèt nyan. Cit hana muphom tu ya? Hana muphom lôn nyan cèt nyan. Hingga jih ijak lah sidroe ureueng hana kuturi ureueng jih bak lôn nyan. Dipeugah jih nyan cèt nyan, nyan aneuk beudé lam plôk cèt. Bah, lagèe ulôn ka teumakot. Sedangkan ulôn kompromi ngon awak nyoe gohlom. Timbul bahan ka trôh. Iya, iya, iya. Cara jih nyan lagèe bunoe, ka teungoh mugreb bunoe, nyan keuh lagèe ulôn buka plôk cèt nyan bunoe, cok tima cèt jak lanté aneuk beudé. Titép rumoh ulôn hana kuteupeue nyan aneuk beudé. Le tak meudeh hana sekitar 15 ribèe neuk lah aneuk beudé nyan. Oh. Ha, dah gulam keudroe nyan? Hana, hana peue gulam sidroe. Man lagèe keudè kon jipeugèt lawak. Nyoe ka dibungkôh-bungkôh lagèe nyoe sekitar 10 kilo dibungkôh lam saboh tima nyan teuk nyan. Lhèe boh jipeugèt. Man 10 boh plôk cèt udeh. 10 boh plôk cèt kali lhèe. Ka peunan 30 boh bungkôh. Ha, 30 boh bungkôh nyan keu lam plôk cèt nyan lagèe ulôn nyoe teungoh malam nyan nyang keureuja. 300 kilo. Ha, 300 kilo. Aneuk beudé nyan nyang 11, sidroe ureueng 11. Tapakat ngon hana item nyang jiteupeue nyan aneuk beudé. Tagaji pih hana keupeue sigok meunan nyang keupeue bak jih, ya. Jadi kiban cara jih teupeulewat nyan? Teupeutamong keudè lam uteuen? Pakriban cara tamong lam uteuen nyan lagèe pakriban tapeugah na tamita keureutah raya nyang bunoe bèk meuteupeue cèt bunoe kan. Cok ro langkong lé sigoe u. Lheueh tiek langkong lé mandum aneuk beudé nyang bunoe lam keureutah nyan na kong deue tapeugah na sekitar 8 kieng lok i. Maka tatupat nyan aneuk beudé bang rot lagèe rot aneuk batèe. Lagèe aneuk batèe. Bang rot plueng na teungab laju. Tiek rom laju langkong. Ha, tiek langkong laju na. Teungoh mugreb. Teungoh mugreb keujadian nyan lam bon beudé langkong. Nyan hana kompromi ngon Hana kompromi nyoe, nyan marah ya. Ha, nyan ada kompromi ngon awak nyoe jih bunoe. Nyan keu urusan aneuk beudé. Aneuk beudé cok. Ha, habéh. Ha, aneuk beudé cok ulôn maté nyan hana kompromi ngon awak nyoe. Nyan khusus keureuja sidroe lôn nyan. Cuma lôn kompromi, lôn ngon awak inong lôn kompromi. Maté nyoe na leumah lagèe teuntara lagèe soe-soe mantong tu peugah na bak lôn nyan lagèe nyan cara jih. Lagèe lôn peujak buet laju. Culok langkong barô na ureueng. Hana, hana kalon na ureueng ah. Oh, hana langsong teurah terima ju. Hana. Siwoe teuk aneuk beudé langkong ah. Meurendam langkong ya? Ha. Berarti lagèe lôn teungoh mugreb nyang bunoe cok aneuk beudé nyang bunoe jak paman langkong, ha. Paman langkong. Oh lheueh nyan, oh mugreb sigoe teuk teungoh. Kamoe mugreb, nyan lagèe pinyi, lagèe pinyi kamoe tuboh. Ku anoe nyan cok teungoh aneuk beudé bunoe. Oh, teuculok lam anoe lom. Ku anoe. Ku anoe nyoe lheueh peutamong aneuk beudé nan, barô woe lôn lam rumoh lom. Tiek teupot dua goe teupot ulôn keureuja nyan. Teupot nyoe cok tiek langkong lé sigoe u. Oh lheueh nyan teupot teungoh cok sigoe teuk. Mo mugreb tambilan manoe, pike gob manoe. Nyan oh pakat aneuk miet. Gaji aneuk miet nyoe ku anoe nyang bunoe, tôb aneuk beudé nyoe. Ma teukheun cit bak aneuk miet, teupeugah cit barang nyan. Aneuk miet hana jiteupeue. Dalam keureutah hitam. Ya, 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 ya. Kaget balot ka? Ah, kaget ka diklaim ka dibalot mandum kaget hana jiteupeue nyan peugah bak aneuk miet, nyan bèk ka peumeu'en-meu'en. Ulôn pih hana kuteupeue lé peue barang nyang tu'oh awak nyan lam uteuen nyan. Ka tulông-tulông nasihat. Nyang lagèe nyan cara kupeugah bak aneuk miet nyan. Berarti, ya, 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 ya. Oleh nyan lheueh habéh kukuih mandum aneuk beudé, habéh kutamong aneuk beudé nyan, barolah iteubiet awak GAM sidroe. Jak tanyong aneuk beudé jak ulôn. Oh, ya, ya. Ha, nyan baru kuteupeue aneuk beudé di ulôn dalam keureutah nyan. Icok lewat nyoe baru kuteupeue nyan konta aneuk beudé. Untuk lantai ba keudeh laut. Ah, langsung awak nyoe cok keudroe langsung awak nyan. Baru dah kalau baru serah terima awak nyan. Berarti pok bak urusan lagèe nyan pernah teupeubuet. Bah, kon urusan aneuk beudé nyang bunoe, lheueh nyan lheueh teurimong aneuk beudé, cok teunom, peuék lam sigoe teuk, tanom lam aneuk beudé, nyan kuh lam sigoe teuk, baru jok keu awak nyan lom. Lheueh nyan han ék pih iba lé awak nyan payah jak antat lam sigoe teuk bak teumpat jih lom. Mangko ka taingat-ingat inoe nyoe roh tateumupoh. Maka roh tateumupoh, maka untuk Aceh nyoe. Ya, walaupun untuk Aceh lagèe ba bunoe nyoe, lagèe ba peugah jak awai awak nyan, udép beutari, maté beutari. Nyoe ka hana ka udép jih maté dah nyoe. Tapi nyan ka hana bandum mandi kan? Ya, tiga dua. Tiga dua. Dah peugah di teumpat bandum, tapi tanyoe pih ka hana keutatém teuli cit lagèe nyan. Paék tanyoe pih. Nyoe utan aneuk beudé nyan hana keupeue tapike. Ulôn ka lheueh kurasa buet aneuk beudé nyan. Tapi untuk likeue bandin, harapan bandin untuk na Aceh nyoe. Hai, alhamdulillah Aceh nyoe ka damai. Walaupun geutanyoe hana kaya, tapi jeuet tamat buet sesuai dengan kemampuan geutanyoe. Ma untuk seulanjut jih, kiban harapan? Peue mantong jih harok lagèe roh jih? Ataupun harok lagèe nyoe, lagèe nyoe? Oh, lôn bah lagèe nyoe mantong, lagèe ona, ona, oh, hana ék lé lôn. Hana keupeue kulé lôn lagèe nyan. Malèe lagèe bah lagèe nyoe, mangat lagèe nyoe dan keureuja. Adak keureuja-keureuja. Bandin peue keureuja tuwoe uroe nyoe? Apa keureuja tuwoe lagèe nyoe nyang keu Nyoe teumé ceumeucah, ceumeucah, pakat ngon jak meudodoi. Dodoi pun meurumpok lah. Tapi na kukalon padub goe lewat na bak rét, nyan peue urusan na? Oh, nyan urusan ngon PU, urusan ceumeucah bak rét, PU. Ceumeucah bak rét PU. Ha. Ceumeucah bak PU mangat teupeugah, istilah jih gaji bulanan itu tu makanan. 2 buleuen, tiga tu. Ha, na jam teumé péng rezeki bacut keunan kan. Mai teumpat konflik lagèe awai awak nyan, bèk dakeu nyan, bèk teuék bèk na jeuet. Berarti kiban-kiban mantong, urusan peuteupat Aceh, nyan cit harapan geutanyoe mandum, ko. Ya. Aceh nyoe kiban cara beumaju, beumakmu, beusejahtera masyarakat. Beuaman ada peugah. Ya, ya. Tapi inti jih adalah tautamakan kedamaian. Kedamaian penting. Nyang penting nyan damé. Nyoe ka damé nyan peue dan keureuja ka aman mantong. Tapi nyoe hana damé, hana peue harap. Hana cah na internet kubek anda kheun je nyoe. Meupeuet mantong meunyoe deuk. Hana urusan peureulèe tapeulé pih. Dak péng dak jipeuduek saboh gunit dah, meunyoe pok deuk hana peureulèe péng nyoe kon bu kon dum jih. Kon dum. Ha. Kaget lah Mandin. Terima kasih cerita demi cerita yang menegangkan, baik dari ikut lam kontak senjata maupun cara-cara teori-teori, sesuai dengan keahlian Bandin keudroe, dengan ileumèe keudroe, cara firasat. Nyang toh lagèe ikheun lé ureueng tuha, kiban ikheun jih, uleue beumaté. Uleue beumaté, ranting bèk patah. Buet beureuleuh, tanyoe bèk susah. Tanyoe bèk susah. Alhamdulillah, beutôi. Man lagèe lôn nyoe kon hana susah nyan. Ya, ya. Man nyang tapike nyoe dikalon lé gob susah. Susah. Tetapi arti kata susah jih hana menghilangkan, hana sempat keunong poh geutanyoe, hana sempat keunong drop, hana sempat teujadi nyang lagèe nyang ka teujadi bak gob laén. Nyang keu meureutôk jih. Nyan lagèe haba ureueng tuha peugah, bèk tapakèk tanyoe hukôm cangkôi. Harôh tapakèk hukôm tudok. Ya, ya, ya. Ata bacut nyan, harôh tabagi. Tabagi, ya. Maté meunyoe lagèe cangkôi nyan, meunan dicatok, ka jitarek jih mandum. Maté, maté jih sidroe. Maté meunyoe sudok nyan, maté dan disudok nyan, teumé saboh sudok. Berarti lantikan sudok kon na rot. Ha, meugeutôk lôn nyan nyang kucok sistem sudok. Berarti nyoe na 5.000 nyan, kubagi péng 5.000, tinggai lôn 1.000. Nyan keuh nyan cara-cara ulôn udép. Berarti dalam keluarga Bandin, selain Bandin keu bintara u gampông, nyang jeuet keu teuntra na? Syedara. Nyang jeuet keu GAM langsung. Na, adék. Ha, adék nyang langsung, maka jih lagèe mak lôn nyan peunan jih langsung garéh mirah bak pintoe kan. Garéh mirah kiban ituléh langsung. Dicèt bak pintoe langsung lé teuntra nyan. Asai meurumpok ureueng rumoh nyan, adék lôn nyoe langsung ipo. Berarti lagèe adék lôn, lagèe mak lôn jak u peukan nyan, jak beulanja u peukan, beulanja gobnyan han jeuet puwoe u rumoh. Berarti peunah lagèe nyan geurasa? Kon peunah, cit goe seulasa gobnyan asai woe, hana puwoe beulanja u rumoh. Asai woe dari peukan, jak peuduek bak pos. Berarti lagèe gobnyan beungoh jak cok breuh bak pos ngon cukôp tiga masak siuroe tika, tiga watèe nyan, ka keuh lagèe nyan. Ngon pos jiôh? Ngon pos hana lé jiôh, sekitar 30 meter lah dari rumoh. Oh, meuhadap-hadap keuh. Ha. Berarti, oh, masak bu jak cok bak pos meunoe, breuh meunoe. Ha. Asai kamoe masak lé, jak cok lé bak pos lom. Ma ka nyan dua droe teuk u rumoh. Mak ngon ayah u rumoh. Ma ka dua, pike ka dua boh mok breuh cuman. Nyan masak saboh mok, angoh keuneuk dak buah kan. Masak dua boh mok. Jadi, malam tu nak tu masak, cok, ya, cok lom bak pos. Berarti barang-barang tanyoe. Barang-barang tanyoe. Cuma tapeuduek keudeh. Peuduek bak pos. Watèe kamoe masak, jak cok. Dub nyan pernah geurasa. Ha, dub nyan geurasa. Nyan ureueng chik droe lôn nyan langsung. Alèh nyan, dub nyan keuh teliti aparat meunoe. Ha, nyan dub teliti aparat. Nyan teliti tu. Ha. Meunyoe nyan, meunyoe nyan hana lagèe ka keunong péng meunoe, hom beugèt, ka beugèt ka keunan. Meunyoe nyang ka keunong péng, nyang hana keunong péng kan dak jeuet. Tanyoe jiteupot, teupot, tajok péng bak jih. Man lagèe nyang keunong péng meunoe hana piôh, hom ka hana beugèt, beugèt ka. Dub nyan keuh masa konflik Bandin, eh? Oh, nyoe taingat-ingat watèe konflik uroe nyan, mangat tapeugah dak jeuet bèk lé lah. Bèk lé. Ha. Ai meunyoe untuk tapike urusan Aceh nyoe beucara laén lah. Ha, beucara laén. Bèk cara nyang sama. Beucarong-carong wak ulèe. Ha, beucarong-carong. Istilah jih meunyoe uroe jih prang politik, prang ngon beudé. Inoe nyoe prang politik beuprang ngon ulèe. Ngon ulèe. Lagèe nyan keuh baik cara. Ha, baik pike. Baik pike. Meunyoe cerita prang ngon beudé, ka lheueh rasa prang ngon beudé. Ka lheueh ngon beudé. Hana mampu prang ngon beudé. Gohlom berhasil lom. Ha, gohlom berhasil lom. Jadi prang ngon ulèe teuma. Berarti istilah prang ngon ulèe nyoe, beuta, prang ngon ulèe meukeusut nyan prang ngon ulèe, donya nanggroe jeuet aman, masyarakat bèk meuceupet. Bèk meuceupet. Ekonomi beulancar. Beulancar. Nyoe jih kon hana, awak nyoe prang ngon beudé, ekonomi sempit. Sempit. Tanyoe jak meukeureuja pih hana jeuet, nyang barang luwa geumeutamong lam gampông pih hana jeuet. Geumeutamong takot imbak. Nyan nyoe kon mangat, nyoe urusan ngon api. Nyoe konflik nyoe berarti nyoe tapeugèt saboh lagèe sikan udép, sikan ka maté. Meunan lah perasaan nyoe. Tapi lagèe cerita umbang moto. Umbang moto lagèe nyan. Ya, ya, ya. Ulèe lam moto. Punggong jih mantong luwa sikan keudéh. Ya, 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 ya. Ha, meukeusut jih sikan ula nyan istilah jih kan nyoe. Berarti jih sikan jih ulèe jih ka lam moto hidup. Tapi sikan tu nyan di lam penjara. Ya, ya, ya. Lam tempat lam penjara. Lam penjara. Nyang istilah jih. Nyang mantong, nyang bisa ulôn peunan jih peugah cerita jangka u likot, jangka konflik-konflik awak nyan cara jih ulôn peutamong beulanja keu awak nyan, nyang lagèe nyan cara jih. Meunyoe cerita tapeugah lagèe peungalaman u likot kisah ulôn, udép lôn, ulôn ngon teuntra awak nyan, ngon aparat, ngon awak gampông, masyarakat gampông le. Tapi hana sempat watèe tabuka. Tabuka nyan. Ha, meunyoe nyan istilah tabuka watèe nyan, hana cukôp watèe turoe. Ya, ya, ya. Tapi nyoe tapeugah nyoe nyang kira penting dan beujeuet peungalaman. Beujeuet peungalaman keu aneuk muda jinoe nyoe. Lagèe nyoe keu udép jih. Lagèe nyoe keu udép watèe konflik nyoe. Ya. Ka gèt, teurimong gaséh, Bandin ka neupeupeunoh undangan lôn tuan nibak teumpat nyang seudeurhana nyoe di channel Roda Viral. Dan lôn lakèe dukungan keupada sahabat-sahabat banmandum untuk mendukung dengan mensubscribe, like, dan komen. Kamoe akhiri, leubeh dan kureueng, kamoe akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.